Eist Land ass an enger schwiereger, villschichteger Kris. Eng breet Kris fir déi kleng Leit, ewer och fir déi breet Mëttelschicht an och fir d'Betriber. Blo, Rout a Gring hott et an 9 Joer verpasst, hott et an de gudde Jore verpasst, mat hirer Politik fir eist Land a méi nach fir eis Leit staark ze maachen, fir duerch dës Kris ze kommen. Am Géigendeel, Blo-Rout-Gring hott et an 9 Joer verpasst, fir déi grouss Problemer vun de Leit ze léisen, Wunnungsbau, Klimaschutz, Gesondheet, Mobilitéit a villes méi. Blo-Rout-Gring ass ewer ugetrueden, fir alles besser a méi transparent ze maachen. Fakt ass ewer, datt villes méi schlecht an och méi däischter ginn ass, nit zulescht d'Stëmmung bei de Leit an och bei de Betriber. Nohaltegkeet muss definitiv d'Setzwo sënn vun eiser Politik. Just mat Nohaltegkeet kënnt eist Land a virun allem seng Leit, d'Famillen, erëm an d'Gläichgewiicht zréck, dat mer verluer hunn. An dës Nohaltegkeet hott 3 Sailen, d'Ëmwelt, d'Ekonomie an dat Soziaalt. An dës Nohaltegkeet hott ee Mëttelpunkt, de Mënsch, a fir dee maache mer Politik a fir dee brauche mer Entlaaschtung, well dee muss och erëm selwer an d'Sëtzwo kommen. Wa mer dat Gläichgewicht nit hënkréien, da kippt nit just den Nohaltegkeetsdräieck, mee da riskéiert eis Gesellschaft ze kippen an d'Leit mat. An dofir nach eemol, D'Problemer vun de Leit mussen nohalteg geléist ginn, musse mer och nohalteg kucken a behandelen, dat heescht vun alle Säiten a mat alle Facetten. A gëschter sot de Premier 26 Mol Verantwortung. Da soen ech, Verantwortung heescht nit schéi Wierder, Mee Verantwortung, do ass d'Wuert Verantwortung, do ass d'Wuert Antwort dran, an där hu mer der gëschter ganz vill gefeelt. Ech soen lech Merci. Den Titel, ofschléissend, Här President, vum Budget ass Realistesch, solidaresch a responsabel. Den Titel vun der Lag vun der Natioun ass Verantwortung iwwerhuelen. Mir stelle fest, béides ass Etiketteschwindel. Et steet Verantwortung drop, mee et ass soss näischt wéi e Verschiebebahnhof op Oktober 2023. Fir csv ass et ganz kloer, D'Leit brauchen Entlaaschtung a Perspektiven elo an net just Excusen a Verstréischten op Mukusdag. Ech soen Iech Merci.